every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. おアイアンマンアイアンマンもういい。ワンちゃんたちから待ってるけど大丈夫。はい。はいとりあえずじゃあはいお疲れお疲れお疲れそういや俺ボックン以来飲んでないからおもうはやんのゆっくりもうやってもいいんじゃない？4時だから。うん本当に知らないこれ焼いて適当に食っていい？あ、もう温めた。あ、じゃあ。見ておくよ。君ぐらいいけるわ本当ママ、残念。生しらす製造者静岡県牧之原市って書いてある。俺江ノ島かと思ったじゃあ江ノ島かと思ったんだよね。江ノ島も有名じゃん。ねわあわあ。すごいな。もうお前すごいな。身体能力は高いでしょこの子一番パパお前ごめん一番すごいね。よちょっとパパ抱っこするよ。困ったろ。うわあれ食えるあいくら大丈夫。大丈夫よやってたママ食べるからパパ食べるからいいけど。お前すごいパパ抱っこだよお前はダメだ。なんかご飯あげて抱っこだお前は。楽しくしてみた。はいここ来たよ。はいここ来たよ。はいママこれ。お前すごいね。これ登ったの。そう登っ自分の体より大きいじゃん。うちのテーブルはいじゃあ開けて開けてはいここご飯あちょっとママ紐つけて。アンディがすいませんアンディたちはいいよ後でお肉少し食べれるここまだ食えないかないやー鶏肉面白かったわあ撮ってた多分これ箸で回していいの？うんどうする？そうはい全然まだ焼かないうまい。激うまい。
人参大丈夫。ソーセージも大丈夫。ソーセージ入れてみよう。じゃん。わお。たっぷり。だよ。下手くそ。おママパンだ。でしょ？パンがうまいよね。うますぎる。間違えたよパンだ。ポテトに肉汁がついてるけど。最高じゃん。最高だよ、ダズヤ。本当だ。これはダズヤどう？これ高尾線にしたら最高の旨味だね。最高の調味料。そう。だって高尾アンディちゃんは飲めるんだから。ペロペロ舐めるわな。おやすみ。閉めます。さよなら。さよなら。消して。真っ暗だよ。大丈夫、お前のご飯じゃないから。それだけでしょ。
4ママだけ多いじゃん。何個10だね。美味しそう。いい感混ぜあ、混ぜんのこれ。混ぜないと味噌が固まってる。味噌する。足りる？お前たち絶対飲まない。ネギ入ってる。おにぎり大丈夫？焦がしない？先にいいこと。またゲーするだろ。ゲイさんジャッキーだったの。和食、落ち着くね。美味しいね。あとよ。ダメ。左だよ。ちょっと入れようかな。牛乳飲んだ。うん、牛乳あるよ。飲んだ。